Salut an häerzlech wëllkomm zeréck bei Let's Play The Binding of Isaac Part Nummer 3. Ech sinn d'Chrissi aka Funwise a mir sinn gestuerwen vu senger komescher Muert an ech huele mer ni méi dat dommt Kazen-Item do, éierlech, ech sinn nëmme gestuerwe wéinst där dommer Kaz do, well ech, nee, ni méi. Dicke Bullshit, pardon, mee uff, dat war einfach. Dat war einfach. Yay, Schlüssel. Fannen ech gutt. Ëmmer wann ech Cadeau kréien, sinn ech frou. Äh, vu diese Spigel, wat méchs du? WTF. Dat heescht, ech kann mech dohinner stellen. Ah, déi kommen ëmmer erëm bei mech zréck, dat ass iergendwéi schäiss. Dat gefällt mir grad guer net. Dat gefällt mir grad irgendwie absolut guer net. Kann ich den irgendwie erëm weg kréien, ne? Merd. Dat gefällt mir irgendwie wirklich net. Obwohl, so, schéissen ech ronderëm an dann... Hm. Hm, nee, mengen ech schon net, dass mer... Oh, fuck. Nee, gefällt mir definitiv net dat Item. Wierklech net. Definitiv net. Ech treff jo näischt! Ech wëll dat net méi. Oh, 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 oh. Nee, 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 so geet dat net. So. Schon eng Bomm oder ja. Uff. Super. Ich fand die Dinger sowieso nie. Ah, okay, wegen zum einen an Herz sein, das fand ich cool. Nee, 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 Base, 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 Base. Jo geil! Ech kann, ech komm jo nëmme dru fir do endlech ze schéisse mat dem komeschen Item do. Deng Maul! Da, Mann! Ech wëll dat net méi. Fir den den wie wäsch. Wësst der wat? Hei, ech loosse mech elo stierwen, well ech wëll dat net. Ech hu keng Loscht op dat Item, wierklech net. An nach eng Kéier, komm. Dat wëll ech wierklech net. Oh no! Oh, dat ass wéi Bomberman, cool. Okay, cool. Dat war net ganz allzu schwéier. Ech hunn säi Liewe verluer, mee geet. Domadder kann ech liewen. Hahaha. Ech hasse déi Spannen. Déi, déi sprangen hei so normal an heiansdo kommen se mega krass op dech zougesprongen an dat verdrinn ech guer net. Okay, gut. Uff. Vum Schäiss futti gemaach. Dass de Shop mécht jo sowieso keng Mënz. Nee, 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 net scho rëm, net scho rëm. Nee, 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 net scho rëm, net scho rëm. Net scho rëm du, net scho rëm du. Stierf. Ey, ech hasse Spannen iwwer alles, éierlech. An ech muss, oh. Mäi Frënd huet mer déi DLC geschenkt an dat ass e bësse mega schäiss. Well ech hasse Spannen. Oh. Oh Gott. Oh, ech schéisse lo mega Tréinen. Oh. Ah ne, se reechen awer net méi wäit. Se ass méi grouss. Oh, déi gesäit mega süß aus. Léif. Okay, ech hunn zwou Bommen. Ech kann de Secret Room sichen. Ech probéieren. Äh, ech probéieren hei. Duff. Yay! Wat hu mer hei? Suen, cool. Schlëssel, Schlëssel. Nee, okay. Okay, ech kann net an de Shop. Da gi mer halt elo bei de Boss. Oh Merd. An der Hoffnung, dass mer dat irgendwie packen. Oh Merd. Okay, wenigstens geht das Mecke mich schnell futti. Das fand ich ganz gut. Okay, ich meine, Shit, ich One-Hit Mecke sogar. Das fand ich ganz, ganz, ganz cool. Das fand ich wirklich cool. So. Oh. Ne, du gehst weg. So, come on. Alle Isaac, mache Futti. Wuhu. Mach Micke Futti, Isaac. Alle, komm schon. Erdränkst an deinen Tränen. Ich treffe echt mit den fetten Tränen. So. Annerhallef Dir. Perfekt. Health up. Ganz cool. Ich wollte schon sehr cool so. Ah, ich will Däitsch schwenken. Das gewunnecht. Ah, weiter geht es. Basement. Oh no. Oh fucky fuck fuck. Ich hasse die Dutten. Weil sie richtig ausscheißen an der Diagonal und dafür kommst du nicht leider. Das ist einfach scheiße. Ich bräicht eng méi héich Feierrad, well iergendwéi schéisse meng Bulle mega lues. Oh nee, oh, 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 oh. Du bass net immens staark, mee du bass vill. Ech wëll dech net. Ech wëll näischt vun dir. Du bass vill ze schnell! Oh, Gottes Wëllen. Oh, ech weess och net, wat déi Pëll do mécht. An, wat méchs de? Tschüss. Okay, cool. Ganz cool. Okay, die sind doch nicht extra schwer. Oh cool, ich one-hit nicht mit meiner Tränen. Ganz base. Das ist base. Oh. Ein Seelenherz. Cool. Oh, Merde, ich habe keinen Schlüssel. Ich noch zu Bomben. Ich kann doch heute Secret Room sichern. Aber ich gehe mal hier hoch und hoffen, dass da irgendwas Cooles ist. Oh, cool. An der Tat cool. Oh, solange ich wann ich nicht stierwen, dann ist wirklich cool. Oh, okay, ganz cool. Die mal so verspillen, ne? An den Shop kommen wir sowieso nicht mehr. Okay, Schlüssel. Okay, ich fand mich gerade ganz ziemlich, also ich bin ganz zufrieden, wie ich gerade äh, gut Pferd. Gepferd. Hey, komm. Kauf mal cool Sachen. Pilz. Will die alone. Traurig. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Duff. Cool! Okay, waart, lo muss ech dann eng Kéier erëm googelen, wat ech besser huelen. Okay, ech huelen den Penny, well wann ech deen hunn, hunn ech Chance, dass wann eng Mënz spawnt, dass ech e Schlëssel kréien dofir. Super, okay, ech hu keng Sue méi. Dann looss eis goen. Ech siche gär de Secret Room, mee réischt wann ech hei alles Iech one-hitten ech och. Ganz cool. Dat fand ech wierklech cool. Komm schon, ech sinn da lo grad irgendwie dru komm. Ah, voilà. Et ass schon opgefall, dass wann ech de scheiß Futti, also wann ech en Futti maachen, ënner äh, Anführungszeichen, dass en dann ähm, ausgesäit wéi en äh, ausgesäit wéi, oh come on, wéi e Smiley, voilà. Nee, ech gi keng Bombe fir Mënzen aus, uh -uh. Mee ech siche gär de Secret Room. An ech probéieren et hei. Merd. An ech probéieren et hei. Merd. Okay. Dat war et wuel. Dann ass dat Leben sou, dann gi mer bei de Monstro. Nee. Stierf, Monstro! Oh, oh. Okay, meng mega Tréinen do, déi blocken och seng Ugrëffer, dat fand ech cool. Dat ass ganz virdeelhaft. Dat ass esouguer ganz, ganz virdeelhaft. Ech bräicht wierklech sou eng méi héich Feierrat, dat wier wierklech cool. Okay. So, dat war jo elo definitiv net schwéier. Ganz cool. Okay, Schlëssel, ganz cool. Noch en Oh, geil. Ganz geil. Schlëssel. Pëll. Oh. Déi wollt keen. Dat wollt lo wierklech keen. Dat war wierklech onnéideg. Ech hunn de Schlëssel. Ech kre. Oh, ginn ech an de Raum oder ginn ech an. Ech ginn an de Raum. Oh yeah. Oder hunn ech Truh? Hm, ah, ech ginn an de Raum. Duff. Toothpicks, Tears up. Oh, ganz cool. Dat fand ich grad mega cool. Lo gesinn ech mega evil aus. Cool. So, déi aner zwou Saache wëll ech net. Jo, oh, armen Isaac. Oh, ganz geil. Oh, dat ass wierklech lo mega geil, dass ech si och one-hitten. Also déi, déi kleng, déi fett lo hei net méi. Okay, egal, trotzdem schnell gaang. Ganz cool. Puff. So. Oh, mega geil grad. Dat fand ich grad wirklich cool. So, da haben wir noch ein Herz zu viel. Oh, so gut, dass wir seit langem noch nicht gegangen. Bon, okay. Wir machen diesen Raum am nächsten Deel. Bis dann. Ciao.